Пӗрле пирӗн пысӑк ӗҫ тумалла, тесе палӑртрӗ регион ертӳҫи Олег Николаев культура министерствин коллегин анлӑ ларӑвне хутшӑннӑ май. Ҫитес 5 ҫулта республикӑри культура учрежденисене тӗпрен ҫӗнетмелле, профессиллӗ ӳнере аталантарас, чӑваш чӗлхине упраса хӑварас тӗлӗшпе ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Кун пирки Екатерина Фомина тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Ларӑва культура ӗҫченӗсем Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрне пухӑнчӗҫ. Ӑна пӗлтӗр «Культура» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тӗпрен юсанӑ. Ҫакна валли 47 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал ҫурт таврашне те тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Ҫитес 5 ҫулта республикӑри ытти культура учрежденисене те ҫӗнетмелле. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне, Шуршӑлти Андриян Николаев ячӗллӗ музея юсама палӑртнӑ. Ялсенчи культура ҫурчӗсен сӑн-сӑпачӗ те улшӑнмалла, ҫав вӑхӑтрах пурлӑхпа техника никӗсне те ҫирӗплетӗҫ. Ҫак ӗҫсене йӑлтах республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикине аталантармалли программӑра пӑхса хӑварнӑ. Ӑна ырласа калаҫрӗҫ пухӑннисем, ун пӗлтерӗшӗ пысӑккине палӑртрӗҫ. Паянхи кун ҫӑмӑл мар искусствӑна аталанма. Ҫак коронавирус чирӗпе ҫеҫ каламастӑн капла та, мӗншӗн тесессӗн ҫӗршывра нумай ыйтусем, экономика, ытти те, социаллӑ пурнӑҫ. Ҫапах та искусство пурнӑҫа аталантарма пулӑшаканни ҫеҫ мар, хӑват параканни. Пӗлӳсӗр, чунӗпе нишлӗ ҫын, ӗмӗт пулман ҫын, ӗмӗтне ҫухатнӑ ҫын пурнӑҫа малалла аталантарса пыраймасть. Литература, искусство кӑна вӑй парса тӑраканни. Мана мӗн килӗшрӗ? Пирӗн Чӑваш наци музейӗн фондохранилищине те ҫӗнӗрен хӑпартмалли ҫинчен те плана кӗртнӗ. Муниципаллӑ музейсене те ҫӗнӗ экспозици тумалли ҫинчен каланӑ. Ку питӗ лайӑх япала, мӗншӗн тесен музейсем вӗсем, мӗнле каламалла ӗнтӗ, музейсен вӗсем регион ҫинчен каласа паракан вырӑн, ҫапла вӗт, унта туристсем килме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата ҫак программӑра чӑваш тӗрри ҫинчен уйрӑх сӑмах калани пур. Вӑл та питӗ килӗшет. Сӑмах май, Наци музейӗн директорӗ Ирина Меньшикова Олег Николаев патне Чӑваш тӗррин кунне ҫирӗплетес сӗнӳпе тухрӗ. Ӑна чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Екатерина Ефремова тӗрӗ ӑсти ҫуралнӑ кун паллӑ тусан вырӑнлӑ пулӗччӗ. Регион ертӳҫи ҫакна ырланине пӗлтерчӗ. Кирлӗ питӗ вырӑнлӑ шухӑш. Ҫавӑнпа та ҫав куна ман шутпа указпа ҫирӗплетсе хӑварса малалла уявлама пирӗн пуҫламаллах. Мӗншӗн тесен пирӗн чӑваш культурин, чӑваш культурин пуянлӑхӗ, унӑн анлӑхӗ, унӑн тӗрлӗлӗхӗ ман шутпа чӑваш тӗрринче. Пултаруллӑ ачасем валли наци лицейне уҫас хыпара та пухӑннисем хавхаланса йышӑнчӗҫ. Наци лицейне тӑвас шутпа пирӗн министерство проектпа смета докуменчӗсене хатӗрленӗ, экспертиза пур. Анчах та вӑл экспертизӑна пирӗн ҫӗнӗрен пӑхса тухмалла. Мӗншӗн тесессӗн малтанах шутласа хунӑ вырӑнӗнче уна тума май ҫуккӑ. Ҫавӑнпа кӑна халь чарӑнса тӑнӑ ӗнтӗ ӗҫӗ. Ҫав ӗҫе эпир ҫак программӑра 2023 ҫулта пуҫлама палӑртса хӑвартӑмӑр. Наци искусствине аталантаракан ачасене ҫӗнтерес тесессӗн ҫакӑн пек лицей кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн музыкӑна вӗрентме, сӑмахран, музыкӑна вӗрентме ҫыннӑн 18 ҫул вӗренмелле, 18 ҫул музыкальная школа пӗтермелле, институт, консерватори, музыкальное училище малтан, кайран тин консерваторине кӗме пултарать ҫын. Ҫавӑнпа та ку ҫынна специалиста хатӗрлесси вӑхӑчӗ питӗ нумай пирӗн. Хӑвӑрт вӑхӑтра пулмасть вӑл. Ачаран пуҫламалла вӗрентме. Чӑваш чӗлхине упраса хӑварас ыйту ҫивӗчленсе пынине те пытарма кирлӗ мар. Ҫавна май ку тӗлӗшпе патшалӑх программине хатӗрленине пӗлтерчӗ Роза Лизакова министр. Ӑна малтан культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе пӗрле пухӑнса сӳтсе явӗҫ. Ҫитес ҫул Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансен паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пулнӑ май Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ ятарлӑ спектакль сцена ҫине кӑларӗ. Ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн гранчӗпе лартӗҫ. Сӑмах май, профессиллӗ искусствӑна аталантарассине патшалӑх хӑй тӳпине хывмалла. Культура учрежденисен репертуарне наци хайлавӗсемпе пуянлатма вӑхӑт ҫитнӗ. Ҫавна май грантсем уйӑрассине, патшалӑх саккасӗпе ӗҫлессине ытларах тимлӗх уйӑрӗҫ. Цифра инструменчӗсем аталаннӑ пирки, паллах, эпир хамӑр пуянлӑха, хамӑр культура пуянлӑхне тӗрлӗ, тӗрлӗ вырӑна ҫак меслетсемпе ҫитерме тӑрӑшмалла. Вара ҫавӑн пек икӗ япалана пӗрлештерсен, пӗрремӗш, ҫак тӗрлӗ енлӗ интернет майӗпе ӗнтӗ эпир хамӑр культура пуянлӑхне хӑвӑрт тӗрлӗ енлӗ ҫитерсессӗн, Кайран ҫынсем чӑваша килсессӗн ӗнтӗ ҫав, ҫав самантсене, ҫав пулӑмсене вырӑнта курса киленсессӗн эпир паллах чӑвашлӑха ҫирӗплетсе хӑварса хамӑр Чӑваш Ен культурине те, Чӑваш Енӗнче туризм енӗпе аталанма майсене те малалла тӑсма пултарӑпӑр. Ӗҫ пирки калаҫнӑ хыҫҫӑн культура ӗҫченӗсем салам сӑмахӗсем йышӑнчӗҫ. Патшалӑх тата ведомство наградисемпе чысларӗҫ вӗсене. Культура училищинче вӗрентекен Людмила Нянина Чӑваш Республики умӗнче тунӑ тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн ордена тивӗҫрӗ. Оперӑпа балет театрӗнче тӑрӑшакан Маргарита Финагентовӑна вара Чӑваш халӑх артисчӗ хисеплӗ ят пачӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Никита Углев.